Diyisha dia dilolo edi didi ne tshiena-bualu tshidi tshiamba ne, Dibue dia kueyekela mutu ne kadiena ditambitambe bunene. Bidi bikale bileja bua ne, Petelo uvua mu buobumue mu diumvuangana ne Yezu, ne Petelo eu mene wakadi muikale witabuja bua ne, Yezu wakadi lubuebue lua bikondo ne wakadi ne tshia kuikalaku too ne kuinshi kua bikondo bu dibue. Ne tudi ne tshia kuitabuja bua ne, bonso buetu tudi ne nyota ya kuikala mu dipetangana ne Yezu Kilisto. Nunku, diyisha edi didi dituadije ne buja buambi budi buikale bunene ne tudi ne malu makuabu ne netuikale ne tshia kuakula bua bualu bua mukanda wa Danyele, bualu bua tukavua bakule bualu bua Buakabuluibua, kadi nangananga Buakabuluibua muante bintu ya bungi mu Danyele. Netupingane kunyima kakese. Kudi kuikala ne bujadiki anyi buambi bunene budi buikale tshiprofete tshinene tshia 2300. Yeye wakamuitaba ne, Too ne papita matuku dinda ne dilolo 2300, pashishe nebalengeje tshitendelelu. Danyele muanda mukulu dikumi muanda mukulu. Tshiprofete etshi mu kabujima katshi tshidi tshisua kuamba ne, tshidi ne mushinga wa bungi pa buloba apa, ne nenuikale ne tshia kumanya bua ne, tshitupa tshia tshiprofete etshi tshidi tshikale batshilaye kudi bantu ba bungi balabi bambe ne yedibue mulawu muntu wikale ne tshia kulondakaja bualu bualu bua mbiakula bualu bua Yezu Kilisto. Bushuwa, bualu bua tshiprofete etshi bidi bualu bua kupingana ne kuibakulula Yelushalema, ne mukenji eu wakapatuka mu tshikondo tshia Atashesete padiye mupatule mukenji eu mu tshimu tshia 456, ne biakenza bua ne bena Isalele bapingane kuabo. Ne diba bia kufila diba dikala kabidi Mashiya ne tshia kuledibua anyi kufika, nunku too ne lumingu luikala ne tshia kudifila bu mulambu. Bionso ebi bidi bikala anu mu tshiprofete etshi, ne kudi kuikala anu tshitupa tshia tshiprofete etshi tshitshikale tshiakula bualu bua bujadiki ne tshiakula bualu bua tshiprofete tshia bidimu 2300 bua ne pashishe nebalengeje tshitendelelu. Panuanta bidimu ebi, nunufika mu tshidimu tshia 1944 etshi tshidi tshikalangane ne bua kuenza mbinganyi anu bituikala mua kuyila mu mayisha makuabu kudi diyisha dinene dialua bua mvita minene mu tshidimu tshia 1944 mutuikala ne tshia kuakula bualu ebu mbule mbutshiama. Kusukudibua kua ntempelo anyi kulengejibua kua tshitendelelu bidi bikale biumvuija tshinganyi mu diyisha ditutuyila dilolo edi? Mu Danyele muanda mukulu dikumi ne muanda mutekete udi wamba nunku bua bualu buetu, tuteleje. Yeye wakasemena pabuipi ne muaba unakimana. Pakafikayeku, nakakuatshibua buowa bukole, nakatua mpala wanyi panshi. Kadi yeye wakangambila ne, Teleja, wewe muana wa muntu, tshikena kumona etshi tshidi tshikuleja malu a ku nshikidilu. Tshikena kumona etshi katshivua bua tshikondo tshiende nansha, biakadi bua bikondo bia ku nshikidilu, biakadi bua tshikondo tshidi katshi tshikale tshia Danyele nansha. Nunku katuena tuamba bualu bua tshikondo tshia ku nshikidilu to, katuakula bua nshikidilu wa bikondo. Ne tshiotshi tshiprofete etshi tshikale tshituambila tshinganyi mu Danyele muanda mukulu 21 tshikena kumona tshikua tshia ku kuambilabo tshia dilolo ne dinda tshidi tshia bushuwa, kadi wewe sokoka tshikena kumona etshi, bualu bua tshidi tshileja malu a matuku a bungi atshidi kumpala. Bualu bua tshiprofete etshi tshia bidimu dinda ne dilolo 230 bibikala ne uh, tshikena kumona tshidi katshiyi eh, mua kumueneshibua tshidi tshia tshikondo tshia ku nshikidilu tshidi tshituibue tshitampi tshidi bua tshikondo tshia ku nshikidilu. Nunku mukenji wakadi bua kuibaka Yelushalema wakadi mu 439 kumpala kua Yezu kuledibua. Kadi bushuwa, Diambedi kuakalua mikenji mikuabo yakafila bua ne tshididi tshikale ne budikadidi ne bamone mua kuibaka Yelushalema. Mikenji eyi yonso eyi yakadi anu bua bualu bua ntempelo nkayabu. Nunku yoyi mikenji eyi tutuanta anu umue ngutuikale nawu bualu ne mu Danyele badi bikale batuambila muanda mukulu dikumi ne inayi yeye wakamuitaba ne too ne papita matuku dinda ne dilolo 2300 pashishe nebalengeje tshitendelelu. Nunku bidi bikalangane tshiprofete tshia tshidi matuku apita makumi muanda mutekete bakula bualu bua bidimu 440 toto ba mu 40 455 to biya kushikila mu tshimu tshia 34 kunyima kua Yezu nunu muana muana tshiprofete tshimpe tshinenke ne badi bamba ne munkatshi mua lumingu pashishe milambu ya kosha milambu yonso eyi ne ya buatshia buatshia nebifike ku ndekelu bushuwa ntendelelu eu yonso wakadi mundidimbi wa kufua kua Yezu Kilisto. Pakafua Yezu Kilisto, ntendelelu eu wa, wa kufila bintu wakamana kujika, kena kabidi mushinga nansha, wakambuluisha anu bua malu avua ne tshia kulua pashishe. Patudi tufika mu bidimu 34, tshiakafika ntshinganyi? Yesu mumane kufua, bakakuma uh, Etienne anyi Stephane mabue, nunku lumu luimpe luakaya kudi bampakano. Nunku Yesu Kilisto wakambila bayidi bandi ne, yayi diambedi kudi ba mu nzubu wa Isalele bakujimina. Nunku diambedi ne yeyi kuya ku mutshi mutshiamakane, bayidi bakenza mudimu munkatshi mua bena Yuda. Kadi mu bidimu 34 kunyima kua Yezu Kilisto mumane kufua, yeye kuakamueneka Paulo muyi kuenza mudimu wa muomumue, Petelo wakamona tshikena kumona muomumue. Nunku pakadi uya kua Konelio, nunku uya kumuambila bua mushindu wakadi kayi mua kufika to, kadi wakuya bua bakadi bikile ne babipe. Nzambi wakumuleja tshikena kumona ne yeye mu Bienzedi chapitre wa dikumi, yeye wakumuambila ne Nzambi wakunjadikila ne tshiena mua kubikila muntu wa kufuka Nzambi ne ngwa tshianana nansha anyi mubipe. Nunku lumu luimpe lua kupatuka lua kuya ku ba bende ba bisamba. Kadi tshikena kumona etshi tshidi tshikale tshitungunuka, tshidi tshiya kushikila nunu basanshe mu tshimu tshia 1444. Bushuwa, ebu budi bua ne tshitupa tshia tshiprofete tshiakamana kukumbana bua ne ku nshikidilu kua tshiprofete etshi nekukale malu a bungi amueneka. Danyele wakadi mumone tshikena kumona tshiakadi kayi mumvue to, ne bakumuambila ne, Tangila, tshiotshio tshidiku too ne bua tshikondo tshia ku nshikidilu. Bidi bikale bimvuija mushindu kayi bua bena Yuda aba? Ebi biakadi dituku dia tshilumbuluidi tshilumbuluidi tshia ku ndekelu anyi ku nshikidilu tshidi babikila ne Yom Kippur. Dina edi didi disua kumvuija bua ne kusukudibua. Nenku netubuele mu ndondo bua kumanya mushindu udibi. Yeye badi bamba ne muakuidi munene wakabuela mu muaba wa tshijila, mubuele muaba mutambe tshijila. Dijinga diende diakadi tshinganyi? Bua kukupula mibi yonso yakadi isanganyibua mu ntempelo. Nunku mu kumusukula ke bidi biumvuika bua ne mibi yonso yakadi mu mundidimbi eu yakajuka mu tshitanda anyi mu ntempelo. Nansha bikala mibi ayi miumuke, bidi bisua kumvuija bua ne bakusukula bantu kudi ba kulua bakane badi balua kuimana kumpala kua Mukalenge bu bobu kabatu banji kuenza bubi nansha. Katshia ku tshidimu tshia 1444 bu mutuakumona mu tshikena kumona, tudi tuya mu tshidi mukanda Nzambi ubikila ne diba dia tshilumbuluidi tshia Nzambi. Ne katshia ku tshidimu tshia 1444 malu a manenenene menzeke pa buloba apa atudi ne bua kuakula. Nku ndiba kayi didi tshikena kumona etshi ne bua kukanguka? Mu Danyele chapitre wa 12 verse wa kumudilu. Ku tshikondo atshi Mikayele, tukavua bamone bualu ebu katshia maipi, mukalenge wa banjelo, mulami wa bana benu neajuke. Makenga neikaleku katshia tshisamba tshia bantu tshiabanga too ne ku tshikondo atshi. Makenga bungi nunku kaatu manji kumueneka. Kadi mu tshikondo atshi, bana benu bonso badi ne mena mafunda mu mukanda wa muoyo nebapande. Kunyima kua tshikondo tshikese malu aa, buloba butudi bikale basombele ebu nebushikile ne bualu kampanda bunene nebuenzeke, bualu budi mu Danyele 12 kudi mvese muinayi. Kadi wewe Danyele, lama meyi aa, uteke tshimanyishilu ku mukanda eu, bishale nunku too ne ku tshikondo tshia ku nshikidilu. Ba bungi nebatambakane, lungenyi neluvulangane. Bushuwa, lungenyi apa lua dimanya dia malu a Nzambi lolu neluvulangane ku tshikondo tshia ku nshikidilu, bualu bua bantu nebikale ne dimanya dia bungi. Kadi mu bushuwa, mu mushindu mukuabo, bidi bikalangane lungenyi lua nansha malu a mamanya adi mikalangane pa buloba. Kudi Danyele 12 kudi muanda mutekete kakoselu tshitema, ne papita matuku dinda ne dilolo 2300 pashishe nebalenge tshitendelelu. Ebi tukavua bamane kuakula bua bualu ebu. Nunku papita malu aa, bualu bua meyi aa adi masokoka ne adi mateka tshimanyishilu too ne palua tshikondo tshia ku nshikidilu. Badi bikale bakula bualu bua mvita pankatshi pa bibi ne bimpe, ne bidi bikale kudi muena lukuna wa Kilisto. Mu Danyele chapitre wa muanda mutekete badi bikale bakula bualu bua kabujima ka bualu ebu, ne mu bidimu bimane kupita bia bungi, bushuwa kudi mu 1260 anyi ngondo 42, bintu ebi bionso bileja ne, bukalenge ebu nebutatshishe bantu ba Nzambi. Ebi bidi bileja tshikondo tshikala bukalenge bua bena Lomo bobu bulombole bulombola malu a ntendelelu pa buloba apa pajima ne mikale atatshisha bana ba Nzambi. Nebikale bua diba, tshikondo, bikondo ne tshitupa tshia tshikondo, yeye nakengeshe bantu ba Nzambi, yeye wakenza bualu ebu. Nenku ndiba kayi mene dikala dia ku nshikidilu diapatuka diamueneka kunyima kua bidimu bia bungi, bualu bua katshia ku 540 ne pamutu pa kuya Berthier bua kuya kushikisha bukalenge ebu, ne yeye wakamba ne ebu bukalenge bua kufika ku ndekelu, ne wakuamba ne ebu bukalenge bua papa bobo buakatua pashi, ne wakamba ne wewe Danyele Tangila meyi aa, uateke tshimanyishilu too ne ku tshikondo tshia ku nshikidilu. Biakabanga mu tshidimu tshia 1861. Bu mutuakuamba mu Buakabuluibua 11, badi bakula bualu bua uvua ufuma mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu. Apa badi bikale baleja bua ne, nuenu bele meji bivua bikaleku nansha anyi? Tshivua tshinganyi? Nyama mupatuke mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu. Badi bafila bualu ebu mu Buakabuluibua shapita wa 11, bidi bikalangane bu tshikondo tshidi bukalenge bua midima bumueneka kunoko pa buloba apa kudi bantu. Nunku mu tshikondo atshi tshia lutatu, kunyima kua tshidimu tshia 1860, nyama upatuka mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu, ne bualu bua kumpala buenzaye yeye nealuangane mvita ya bungi. Mvita eyi ne uluanganisha mitshi ibidi ya ngoleva mbiangatshila mu mukanda wa Nzambi ne tuakayisha mayila abidi pa bualu ebu ebu ne mushindu kayi wakalua lutatu bukalenge ebu kunyangabu malu. Elayi meji bimpe nunumona bua ne Nzambi nashi anu bantu bu, bukalenge ebu bua tshianana butangalaja mafi nenku kakuyi dinyoka nunuela meji ne nebienzeke mushindu au anyi? Bualu bua bukalenge ebu bubi nebulombole buloba bujima. Buloba ebu bubi nebulombole bantu bonso. Mukanda wa Nzambi udi wamba ne ba bantu bonso banyame wakakemesha bualu bua badi ne muntu yonso namukukuile mu Buakabuluibua 16 mukaji mubande pa nyama wa lonji bualu bua mbafunde panyima pandi ne mukaji wa ndumba Babulona udi munuishe ba pa buloba bonso mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Pa bualu abu. Badi bamba ne, Wewe Danyele, meyi aa adi matuishibue tshitampi anyi tshimanyishilu too ne ku tshikondo tshia ku nshikidilu. Tshikondo atshi tshiakutuadija kunyima kua tshikondo, bikondo ne tshitupa tshia tshikondo mu tshidimu tshia tshinunu nkama muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mukulu patudi tuela meji bualu bua bukalenge ebu. Mu Matayo 24, mvese 21 22, Bualu bua ku tshikondo etshi dikenga nedilue ku tshibangidilu kua buloba to ne katataka kakuakadi dikenga bu adi nunku, kadiena dilua kabidi tshiendelele. Bu matuku au kayi mapeshibue kudi Nzambi, nansha muntu kakadi kupanduka, kadi yeye neakepeshe matuku au bualu bua badibo basungula kudi Nzambi. Ebi nebikale tshikondo tshia lutatu mudi bileja mu Matayo, ne nebikale bilondeshibue ne lutatu lua bungi luikala lulua kutamba lutu kalu luanji kulua pa buloba nansha. Kadi mu tshikondo atshi ntshikondo tshinene bualu bua bidimu bia bungi bimane kupita mbiamba mu mukanda wa Buakabuluibua bu mudi tshikondo tshia lutatu tshia midima, Nzambi wakukepesha tshikondo etshi bua tshiotshi tshilue tshipi. Ke mushindu wakenzaye mushindu au. Bualu bua uluisha tshikondo etshi tshipi, yeye wakupatula dishintuluka anyi bantu bavua ne tshia kutuala nshintulukilu. Nunku yeye wakubueja nshintulukilu wa kuluisha tshikondo etshi tshipi. Kadi bukalenge ebu buakenza muabu buonso bua bobu kumona mua kuangata nshintulukilu eu ne kumona mua ku balombola. Bu Nzambi kayi mupatule tshikondo tshia nshintulukilu eu, bushuwa malu akadi kuikala mabi, kakuakadi nansha muntu wakadi kusungidibua nansha, ne muntu umue kakadi kupanda nansha. Bualu bua basungudibue, tshikondo etshi tshiakulua tshipi. Ku dilete dia WEH mu muyuki wa dibika dia rationalisme mu Europe, badi bamba ne, Lomo wakakuluisha kuyisha mashi a bakane panshi bikole, di bikole bua kubala bungi bua bantu bakashipaye bakadi ba bungi. Ivua tshikondo tshia lutatu, ne bushuwa bakadi bu Nzambi kayi muenze mua kuambuluisha, bavua kutuala lutatu ebi mpingu ya bungi ya ba bena nshintulukilu. Nunku bushuwa bakafua mu mudimu wabu, kadi eyi mpingu idi benze bobu bakatumbisha anu lumu luimpe luakadibu baya nalu kumpala. Mu Mako 13 kudi 24, mu matuku au pajika dikenga, diba nedifikuluke, ngondo kena ukenka. Tshikondo etshi mbatshileje misangu makumi uh, misangu muanda mutekete mu mukanda wa Nzambi kunyima kua lutatu elu, babamba ne diba diodi nedifikuluke, ngondo kadiakukenka neikale mukunze mu Mako 13 24 nekuikale bimanyishilu mu diulu. Bimanyishilu ebi nebikale mushindu kayi bua badi kabayi bamanye mukanda wa Nzambi anyi bua badi bawumanye? Tuyitangile bimpe. Badi bamba ne, kudi aba bantu aba bakumushibua. Nunku mu mukanda wa Danyele badi bamba ne, Palo muena lukuna wa Kilisto yeye nalu ne makanda onso kujula makanda a bantu ba tshijila. Bantu aba nebafue, bakajimina. Nenutangile bua ne nshintulukilu wakalua ku tshikondo atshi, biakadi mu tshikondo tshipiatshipia, bantu bakanyema ne tshitupa tshinene tshia bungi tshia bena mishonyi bakalua pa buloba butu bikalangane mpindieu bakulua kuimana, bakuya ku Amelika wa ku Nord kuakaki kuakaya tshitupa tshinene kabidi, bakuabu bakese bakaya mu Afrike wa ku butshika, banga bakaya mu Australie nansha mu Nouvelle-Zelande kabidi bakaya. Nunku bantu aba bakadi muaba eu. Bivua mua kuikala tuamba munyi bua ne bobo bilondeshile Mako utuakubala mu Buakabuluibua isambombo diku ne ibidi udi wamba bualu bua muomumue. Nakatangila, tangilayi elayi meji, bualu bua tuakatangila pakalamunaye tshimanyishilu tshisambombo ne dikanka nunku ebi bidi bualu bua bakula bualu bua dipingana dia Kristo ne pa tshimanyishilu tshisambombo bidi pa bualu bua kushikisha malu onso kupingana kua Yezu Kristo. Nunku padiye ukangula tshimanyishilu etshi ne dikanka dinene dia buloba diakadiku, buloba bua kuzakala apa. Ne diba diakalua difike bu mudi tshilulu tshifike tshia miosa, ne ngondo mujima wakalua bu mashi, mitoto yakakuluka. Nunku bintu bionso ebi biakadi bileja bu ne bimuma bikuluke padi lupepe lukole lulua. Aa malu akadi Yezu Kilisto mulaye, malu aa naalu mu tshikondo etshi tshia lutatu, bualu bua diba nedifikuluke. Nenku malu aa akamueneka anyi? Nunku malu aa akenzeka mu bikondo bia kushala. Nunku kuzakala kua buloba kuakadiku, buloba buakakanka bikole. Nunku mu tshikondo mu ditunga dia Lisbonne, buloba buakazakala bikole, bantu bonso bakazakala, bakakanka. Kudi dituku diakalua mu uh, bena binkeleshi midima mikole mu matuku dikumi tshitema ngondo muitanu mu tshimu tshia tshinunu nkama muanda mutete makumi muanda mukulu pabuipi bantu bakalekela midimu yabo kuyabu kubuela bimuna kuyabu kuya kubuela kudi mikoko kudilayi nyunyu kujingayi kupinganayi ku masua ayi nunku bantu bakapingana ku nzubu yabu nyunyu mene bintu bionso ebi biakaleja bua ne malu akadi akemesha muntu kayi mua kumona mukuabo nansha nansha dipeji ditoke muntu mukuate muntu kayi mua kudimona nansha. Tutangile mudi bafunde mpindieu mu dibeji dikuabu mu tshikondo atshi badi bamba ne, kuakadi lutatu lua bungi pa buloba bujima ne kuakadi midima bualu bua ngondo kakadiku, kakuakadi tshiakadi tshimueneshibua nansha tshimue, nansha diba butoke kabuakadiku. Nunku kapia kakadi lutatu nansha koku kikale ka nkunyi. Ebi biakadi bimueneke bu biakamueneka mu midima yakaluila bena ku Ejipitu, nunku butoke kabuyiku nansha. Mu dibeji dia budikadidi edi mutuakubala, etshi ntshibejibeji tshidi tshiamba tutangile mpindieu binene ne malu manene a kubenga kupua muoyo. Baba ikale baleja ne, bakadi mu tshimamuende wa bukalenge ku nzubu wa mikenji bakapatuka bobo kuamba ne, tulua kulumbuluisha tshidimu tshilua dituku didi dilonda bualu bua kuakadi midima. Mumanyi mukuabu mupiluke udi wamba ne, mu matuku au kuakadi lutatu ne kulu tshikondo kuikala bantu bamanyi ba malu a nkindi kabayi mua kumvuija nansha dipetangana dia ngondo ne diba kabiakadiku to, kadi biobi biakenzeka midima ne butuku abu. Badi bamba ne, ngondo wakalua bu mudi mashi mukunzekunzuu. Nunku numona ngondo mupatuke mu kabujima kadi kayi ukenkesha nansha kayi utokesha. Nunku bileji bua ne, kuakadi midima ne tshikondo atshi mitoto pashishe yakalua kukuluka mu matuku 13 a ngondo wa 11. Nunku bintu ebi biakamueneka, malu a diba dimane kulua kufika mu ngondo mulue mukunze, bualu budi bukemesha mpindieu mu tshidimu tshia tshinunu nkama 433 mitoto yakakuluka mitue bu ku binunu 200 bikuluka ku diba kakuyi mushindu wa kulondakaja to. Udi mua kuyibala mushindu uvua kuluka. Bia mushinga mbia ne, bushuwa biakapita bia bungi, kabivua mutu tumona katataka nansha, biakakuluka ne kutangalakabi buloba bujima. Bushuwa, mitoto itu ipatuka mu patoke. Ebi bionso biakadi bua bayidi ba Mukanda wa Nzambi bakamona bualu ebu, bobo bakabimona mu musoko eu ne kutuishibuabu. Nunku muntu wa mukuabu dina diende William Miller wakalua biende uyisha lumu lua Nzambi luimpe mu tshidimu tshia 1832 muledibua ne ku tshidimu tshia 1843. Ntumone bua ne tshiprofete etshi tshidi tshikale tshilua pashishe kunyima kua bikondo ebi bimane kupita bua tshikondo tshia 2080 tuambe ne bidimu bisatu ne tshitupa. Udi wamba mane kuamba bualu bua dinda ne dilolo 2300 pashishe tshitendelelu netshilengeshibue. Nunku ebi mbiakenzeka kumpala. Apa tudi bikalangane ne muntu mukuabu wakupatuka wa kubala ne mu mukanda wa Danyele badi bikale bamba ne, bualu ebu nebabumanye mu tshikondo tshia ku nshikidilu. Yeye wakenza bualu ebu. Nunku tshiprofete tshiakafika mu tshidimu tshia 1449 pashishe ntempelo wakalengeshibua. Mundidimbi eu udi usua kumvuija tshinganyi? Meji ende akashikila. Bivua bisua kuamba munyi? Bivua bisua kuleja bua ne, bushuwa buloba. Malu avua mua kumvuija wa munyi bua ne nebalongolole buloba ebu mushindu kayi anu papingana Kilisto. Nunku wakuela meji ne imue misangu tshimu tshia 1444 Yezu Kilisto neapingane to. Mvese mukuabu udiku udi wamba ne kakuena muntu udi mumanye diba nansha dituku, kadi pa kubala yeye wakumona bua ne tshitupa tshia kumpala tshia tshiprofete tshikavua tshimane kukumbana mu kabujima katshi ne bikavua bifike ku ngelelu wa meji mubi kudi balabi bualu bua bobu bavua batshipa muntu yonso walondakaja mukanda eu wa Danyele bua kufika ku kumanya tshiprofete etshi. Bushuwa tshitupa etshi tshivua ne tshia kale ne mudimu wa bungi. Bualu bukuabo buakajadikaye bualu bua tshitendelelu, tshitupa tshiabu tshikuabo badi mua kuangata basangisha popamue ne tshitendelelu tshia pa buloba tshiakambuluisha bua kumona mua kuidikija mundidimbi wa tshia mu diulu. Nunku mu tshidimu tshia 1444 kuvua kuikale tshikondo tshia ntuadijilu wa dilumbuluisha. Mu mushindu mukuabo, luseke lukuabu lua kumueneka bua kusombesha bumfumu bukalenge bua kulumbuluisha kuluepu bua kututubikila ne kua Yom Kippur mu tshikondo atshi ne kuikale kutangalaja kua lumu luimpe. 1440 babamane ne kasumbu ka bindidi bena kuitabuja bavua bitabuja bua ne Kilisto udi ulua bobo bakapeta matekete a bungi ne pashishe bobo pakafika tshikondo atshi bakateketa bia bungi bakateketa bikumbane bobu bindidi bavua bia banganyi mbena Kristo mbaluile mu bitendelelu bishishilangane biakadi tshikondo atshi bantu abo mu bushuwa bakadi ne batangalaji ba lumu luimpe Nunku batu ku 200 ne batendeledi ba bungi mu ntendelelu yabu. Aba bakadi bindile bua ne Yezu Kilisto udi upingana tshiakabidi. Bantu bakabaseka bikole. Kadi bobu bakajadika bualu ebu, bakasombesha diumvua diabu dimpe mu mushindu wakadi Miller muikale ubayisha. Bushuwa, Kilisto kakalua nansha. Nenku ekeleziya waka bantu bakaya batangalake bakese bakashala bayila mukanda wa Nzambi. Bikala Nzambi udi mu ekeleziya, mushindu kayi utudi mua kumanya bualu ebi? Tutangilayi nku kudi kuikalangane ne ntendelelu bu 300 mu Amelika wa ku Nord, bobo bakadi balu ba bungi. Nunku mu dibejibeji tshia Newsweek bobo badi bikale baleja bua ne kudi kuikala ne malu mu tshikondo tshietu etshi adi bantu bakebulula bua kumanya bualu bulelela. Kutangila mu tshibejibeji tshia ntendelelu wabu wa mupiamupia ntendelelu ya kulua ya bungi mu bidimu bia bungi kuakamueneka tshinunu tshinunu 646 ntendelelu. Kadi ntendelelu bungi nunku bantu ne balu kumanya mushindu kayi ne ntendelelu mulelela udi penyi? Apa tshibuejakaji tshia ntendelelu wa mufunda kudi bena mishonyi ne bena katolike ba Nzambi udi mukanda udi mufunda kudi muambi John Milner ne udi wela lukonko lua mushinga mukole mu bualu ebu ne yeye udi muikale kabidi ufila bidi mu mukanda eu. Ekeleziya mulelela udi ngwepi? Wewe muandamune ku lukonko alu, newandamune malu onso adi abuejakaja adi afila tshibuejakaja mu ntendelelu eu wakulua mudimu mukole. Bualu bua biwapeta ntendelelu ikadi mituku 200, nekuikale bualu bukole bua kumona mua kulondakaja, nebikale bualu bukole. Ndi nsua kuamba ne, nebikale lutatu lukumbane, ebi netubilondakaje bimpe. Bushuwa, wewe muele meji bualu bua bualu ebu, nebikale lutatu. Tuikale ne tshia kulonda pashishe ntshinganyi? Mukanda wa Nzambi mutuikale ne tshia kulonda, tutangile. Mukanda wa Nzambi, mukanda wa Nzambi ki udi utuyisha. Netuangate mukanda wa Nzambi bu mulongeshi wetu ne netuangate ntendelelu kampanda anyi ekelezia kampanda, netuele nkonko ibidi. Nuenu nudi nuyisha tshinganyi pa bidi bitangila bualu bua dibatiza? Tshilejelu, nuenu nutu nuamba munyi bualu bua dibatiza dia bana? Bobo nuenu bapete ekeleziya bamba ne tudi tuitabuja dibatiza dia bana anyi babatiza bana. Batu babatiza bana batuku lelu anyi? Ntendelelu eyi ituku bulelela? Badi bamba ne, tudi tuitabuja dibatiza dia tuina muana mu mayi. Banga batu benza nanku awu. Banga nebambe ne, tuetu tutu bikale tuitabuja dibatiza dia kuina mu mayi, banga ne tudi dia kulaba mayi, banga ne dia kumiamina mayi. Nunku bakuabu kabidi nebikale mu mushindu mukuabu, bu mudi bantu aba badi babikila ne ba Baptiste, bobu badi bitaba ne tudi tuitabuja kuina bantu bakole mu mayi. Bantu bakuabu badi bikale ba mu ntendelelu bamba ne tutuina musangu umue, banga bamba ne to tuetu tudi tuina mu mayi misangu isatu mu dina dia Tatu, mu dina dia Muana ne mu dina dia Nyuma Muimpe. Bushuwa, mishindu ya bungi ebi bidi bikalangane mishindu ya mudi ntendelelu. Tshilejelu mudi ntendelelu mikuabu ya bantu ba Calvin badi babatiza bobo bana, nunku bobo badi babatiza kabidi bantu bakole mushindu tangilabi mudi bantu aba benza malu. Mbanganyi badi mu bulelela? Bonso buabo badi mu bulelela anyi anyi kudi dishilangana? Nuenu tshinu nuenza mpindieu ntshinganyi? Mbimpe bua tuetu tutangile tshidi mukanda wa Nzambi wamba ne tumone bua ne mukanda wa Nzambi bakenza mushindu kayi. Ke bua tuetu kuya kumpala. Tuangatayi mu mudibi buobumue buleja ntshinganyi tshidi tshipita mu diumvuangana edi. Eu udi wenza bualu kayi? Eu udi wenza mushindu kayi? Tulondakaje, tumone kabidi tshidi mukanda wa Nzambi wamba bua tumone tshidi mukanda wa Nzambi wamba. Kakuena kuikala lutatu nansha. Diyisha kayi? Tulondakaje bua muena lukuna eu wa Kilisto. Bashintuludi ba malu pa tshikondo tshia kale bobo bakaleja Lomo bu muena lutatu. Luther wakaleja, Calvin kuleja, Knox, Hus, bonso buabo bakaleja too ne katataka bakadi ne mayisha lelu mashilangane. Bakuabo bakadi bikale bamba ne tudi tuitabuja malu a bitshilualua, mbua kuamba ne muluishi wa Kilisto muena lukuna nalu matuku atshidi alua kena muanji kulua tshikondo tshikala ekeleziya ne tshia kubanda. Bushuwa ntendelelu ya nunku idiku, badiku badi ba bungi. Bakuabu babu batu bamba ne to, muena lukuna wa Kilisto yeye wakapita katshia ku tshikondo tshia bena Gelika, uvua mukalenge wa bena Gelika ki wakadi mu bualu ebu. Bushuwa yeye wakaya tshia kupatuka mu bukalenge ebu bua buisatu. Tutangile mpindieu ntendelelu umue eu udi muikale uyisha malu aa, kudi kuikalanga ne ntendelelu mukuabu udi mutuale lutatu lua bungi. Mpindieu tuetu butudi nabu mbua kulondakaja bua kumanya bua ne, balongeshi ba mayisha aa badi bayisha malu a malu adi anu mushindu uvuawu mu tshikondo tshia bena Gelika. Kadi aba badi bamba bualu bua bitshilualua badi bamba ne, malu au ki mmanji kulua to, nealue pashishe. Mbua tshinyi? Bualu bua bantu ba bungi mu ntendelelu mikuabu badi bikale baya mu malu a bitshilualua bualu bua bidi ne mushinga wa bungi bua bobu kumanya bua ne, malu makuabu atshidi alua. Nunku banga badi bamba ne, bikatu bimane kupita bidi tudi mua kulondakaja bikutala malu aa. Banga ne bitshilualua, banga ne bikatu bimane kulu. Utuitabuja nganyi? Tudi ne mayisha onso kabiadi akuikala bitekete bua kubuela mu mukanda wa Nzambi, kubanga kulondakaja malu a onso ne kumanya mudi mukanda wa Nzambi muambe. Muntu yonso misangu neangate wende mmuenenu mmushindu udi mua kuikala ne tshia kuenza. Tulondakaje. Bushuwa, ntshinganyi meme nendondakaje lungenyi luanyi ludi lua meme kuenzela anu mukanda wa Nzambi. Mu mukanda wa Buakabuluibua udi wakula bualu bua tuakashala, luakashala bualu bua tuetu tuakuakula bualu bua mukaji uvua muluate bivualu bitoke. Nunku muana mukaji eu mu Yelemiya isambombo kudi ibidi, nunku nenshipe muntu eu mulengele ne muengeleka, muana mukaji wa Siona mene. Nakuteka meyi anyi mukana muebe, nakusokoka ne meme ndi ne mukawu bua bualu buenu bu mudi mukawu wa Nzambi. Nakanubanjija kudi mulume umue bua meme manye mua kunufila bu mukaji utshidi kamama kudi Kilisto. Nunku. Muasi ekelezi bua dikumi ne ibidi kudi isambombo, ne mukaji wakanyema mu tshipela mudi ne muaba mulongoluela kudi Nzambi bua kumudisha ku matuku 1260. Udi umudishila kuepi? Tutangile Lomo wakakengesha bantu ba Nzambi ne tshibungi tshiakanyema, bakaya kusokoma bua kumonabo mua kupeta dikisha mu tshipela, mu musoko wakadi Nzambi muenze bua ne kababakengeshi nansha. Tshiakalua ntshinganyi mpindieu pashishe? Mu Buakabuluibua 12 ku 13, pakatangila dragon ne, Nakuedibua pa buloba, wakakengesha mukaji, wakalela muana mulume. Bakapesha mukaji mapuapua abidi a nyunyi wa mukanku munemu, bakuangata bua kuya mulonde mukaji. Tutuangata mu tshimu tshia 1640 we muante tshikondo bikondo tshitupa tshia tshikondo nyoka bamane wa kupatula mayi mukana muende bua kubaluanganyisha mvita bu mudi musulu munene kunyima kua mukaji. Nunku mukaji waka, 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 wakanyema, bakela musulu, nunku buloba buakamina mayi aa mukana muandi. Ebi bidi bikalangane mushindu wa kumpala wa aba bakutumikila mikenji ya Nzambi. Eku nkutantamana kua bansanto badi batumikila mikenji ya Nzambi mikale ditabuja dia Yesu. Kunyima kua bikondo ebi Satana nayi kuluangana ne aba badi bala mikenji ya Nzambi, badi bikale babikila ne tuakashala. Aba bakashala bidi uh, tudi mua kumvuija bamane kujula bia kumpala, tudi tushale uh, kunyima kua lutatu kampanda anyi bualu kampanda, dijimina dia tshintu kampanda, tshintu tshishala. Nunku aba bakushala, bantu abu babikidibue ne bobo nebangatshibue ne bikale bobu balama mikenji ya Nzambi. Aba bakuabu aba badi bikale benze malu bu mudibu basue, kadi aba bakulama Nsabatu bimpe. Ekelezia wa Nzambi neupatuke kunyima kua tshidimu tshia 1630. Nunku en, kutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ikale ne ditabuja dia Yesu. Aba badi bikale ne ditabuja dia Yesu badi bikale bamba munyi? Badi bamba ne, ditabuja dia Yesu didi ditambe dikadile munda mua Yesu. Badi bamba ne, kuikala ne ditabuja ne kuitabuja bua ne Yesu Kilisto mudi muikalangane ne Tatuende bidi bisua kumvuija mushindu au dipetangana, diumvuana dinene ne Yesu Kilisto. Disanka didi kudi badi bavua mayeka abo, bua bobo bikale ne bukokeshi bua kuluabo ku mutshi wa muoyo ne bua kubuela ku biibi munda mua musoko. Bua kabulu 22 ku 14 babamba ne, tshikondo tshia ndekelu mikenji neilue bu diteta kudi ba bungi, bualu bua yoyo ikale ne tshia kuenza dishilangana pankatshi pa aba badi bikale balonda disua dia Nzambi ne badi bamubenge. Ebi bidi bisua kumvuija bua ne, Bikala wewe kuena mutumikile mikenji, udi pa tshianana. Nku badi bamba munyi bua kabulu 22 kudi badi bamba ne kutumikila mikenji ya Nzambi bua kupeta makanda a wewe kuya. Nunku binuansua nenuenze mikenji yanyi mu Yone 14 15. Yone 14 15 nshapita muimpe mvensi wa muenya bualu bua udi wamba ne mitshi kuntuaji baba ne mitshima yenu kayipampakadi kayizakadi mu nzubu mua tatu wanyi mudi miaba ya bungi ya meme ya nuenu kuikala ndi muye kunulongoluela miaba pangaya kunulongoluela miaba nempingane bua kulua kunuangata bua kundi ngikala nuenu nuikaleku kabidi e muaba wa tshijila pa bualu bua kupingana kua Yesu nunku chapitre umue udi wamba ne binuansua nenuenze mikenji yanyi Ee, mushindu muibidi udi muikale ujadika udi utudi ne tshia kusombesha ditabuja dietu kumutumikila nkuamba ne wakumumanya bu mukalenge ne musungidi webe ne bushuwa mbua ne yeye udi upingana etshi nditekemena diebe ditekemena dinsantu dibenesha ne kutumikila mu kuindila kua Kristo. Mishindu ibidi idi mikale yumvuija bua kufila dishilangana ne badi bantu ba tshianana ne batumikidi ba Kristo badi batumikila mikenji ya Nzambi ne bikale ne bumanyishi bua Yesu. Aa malu abidi adi mikale abatapulula ne banga bantu bidi bikalangane munkatshi muabu. Nunku lukonko nlolu elu, badi bamba ne eh, bumanyishi bua Yesu budi mushindu kayi? Tutale mu tshikena kumona Yone udi muikale umona bualu ukuluka ku makasa a muanjelu bua yeye kumukukuila. Muanjelu udi wamba ne, kuenji nanku nansha, wewe kuenji nanku. Nakamona pashi Bua wewe kuenji nunku nansha, meme ndi mupika nebe ne wa bana benu ba mu Kilisto badi ne bumanyishi bua Yesu, ukukuile Nzambi, bualu bua bumanyishi bua Yesu budi nyuma wa meyi a baprofete. Muanjelu katuena mua kumukukuila to, tukukuile Nzambi, bualu bua bumanyishi bua Yesu budi nyuma wa meyi a baprofete. Bumanyishi bua Yesu budi nyuma wa meyi a baprofete. Bidi bisua kuamba tshinganyi? Ebi bidi bikala bualu bunene butuikale ne tshia kuakula mu diyisha dia dijima anu pa bitangila bualu ebu. Tuetu netuyile di tshilumbu etshi. Nunku mu Buakabuluibua 13, nunku bobu bantu aba ekeleziya wa tuakashala nebikale mushindu kayi? Pakalua Yesu uluila mu diulu, yeye pakuabanyaye mapa, badi bamba ne, wakapa bakuabu bua kuikala bapostolo ne bakuabu bua kuikala baprofete ne bakuabu bua kuikala batangadiki ne bakuabu bua kuikala bampasta ne bakuabu bua kuikala bayishi. Nunku Bushuwa, aa mmalu adi muikale wamba mushindu wa muomumue nansha mu Kolinto wa kumudilu. Bu muakajadikibua tshimanyishilu tshia Kilisto munda muenu, nunku kanuena nupanga mu tshipedi tshimue, nudi nuindila dimueneka dia Mukalenge wetu Yezu Kilisto. Malu onso neikale muaba eu. Nunku, uh, Bulelela, Mukanda wa Nzambi udi muikale utuambila mu Amosa isatu kudi muanda mutekete, bulelela Yehowa kena wenza bualu bikaleye kayi muanji kubusokoluela bantu bandi baprofete diambedi. Nunku tutangile tshialua pashishe ntshinganyi? Lumu luimpe nelupingane mu kabujima kalu, kadi nekumueneke muntu walua kuamba bua ne, bulelela tujule tulombe tulonde anu Diyi dia Nzambi. Wycliffe yeye wakamona mukanda wa Nzambi muikale bukokeshi. Hus yeye wakamona kutumikila Nzambi mu tshidimu tshia 400. Luther wakamona lupandu ku ngasa ne Calvin yeye wakamona budikadidi mu kondo ka muoyo ne Williams yeye wakamona dibatiza mu dinyibua dia mu mayi bionso bidi mu mukanda wa Nzambi ne Wesley yeye wakamona bukalenge bua Kilisto ne pashishe Miller wakamona yeye ditekemena dia dipingana dia tshiakabidi dia Yezu Kilisto. Ebi bidi bikala ne ditekemena dia ekeleziya ne Miller wakamona kabidi uh, bualu bunene bua tshiprofete tshinene. Tshiprofete tshidi mua kungambuluisha anyi? Muomu anyi ki muomu? Bushuwa, tshiena mua kumanya malu kakuyi tshiprofete nansha. Kakuena tshidi mua kumpandisha to. Kadi tshiprofete tshidi ne diambuluisha kayi kundi? Tshiotshio ne tshidi tshindeja muaba unkadi ne tshidi tshingambuluisha bua mayi bua ne mukanda wa Nzambi udi ukumbana bua meme kuutumikila. Binuangata biprofete mu mukanda wa Nzambi, nuenu bangate biobi biakakumbana anu muvuabi bifundibue mu mukanda wa Nzambi. Nunku ebi bidi bikale bia kujimina nansha kua misoko yonso, malu a biprofete binene adi kayi kujimija. Muntu yeye mukuambile lelu ne, eh, wewe bakuambile ne ditunga kampanda nedijimine diedi bu mu mayi, bulelela nekuikale butu, wewe newambe ne muntu adi mupale yeye wakujimija. Kadi Bushuwa, tshiprofete etshi tshiakakumbana, biprofete bionso nebikumbane, ne pashishe netupingane ku nyuma wa meyi a tshiprofete udi muwulangane tente ne bulelela. Ebu mbualu bushuwa. Kadi malu aa neikale mushindu kayi bikala ntendelelu ka eu wa bulelela balue kulo kupetangana ne bantu aba apa mpindieu kudi tshintu tshiamueneka, lutatu nelumueneke kudi buonso buabu. Buakabuluibua shapita wa dikumi udi shapita wa mushinga mukole, udi muikale ne mushinga wa bungi ne kuikale mukalenge umue, bukalenge bumue busangile ne bukuabu bua uvua ufuma mu tshina tshidi katshiyi ne nshikidilu. Nunku, pakalua bukalenge ebu budi buikale bukokesha buloba bujima ne mu tshikondo atshi tshintu kampanda netshimueneke tshikale ne tshia kuimanyikila bukalenge abu. Mu Buakabuluibua chapitre wa dikumi. Bidi bikale bamba nunku eu, Nakatangila muanjelu mukuabo mukole upueka mu diulu, muluatshisha ne ditutu, ne muanza nkongolo wakadi pa mutu pende, ne mpala wandi wakadi bu diba, ne makasa andi akadi bu ndimi ya kapia. Baprofete bonso bakamona tshiprofete etshi, bidi bikale bakuila anu bualu bumue bua mushindu wa muomumue, bualu bua Kilisto udi wamba ne malu a onso. Tubale bi mu mukanda wa Buakabuluibua chapitre wa dikumi ne tumone bua ne tudi tuya penyi. Mu Buakabuluibua chapitre wa dikumi, bu mutuakamona mutuvua bamone muanjelo wa makanda a bungi ne wakadi ne makasa akenka abalakana, ne tutangile mudibi bamba ne wakadi ne mukanda mukese mubulula mu tshianza tshiandi, ne wakateka dikasa diandi pa tshianza tshia balume pa mayi manene ne dia tshianza tshia bakaji pa buloba, ne wakela di dikole bu muadi wa nyama wa ntambue, ne pakelaye di diandi, mikungulu muanda mutekete yakakula meyi ayi, ne pakakula mikungulu muanda mutekete, nakadi ngamba kufunda. Nunku ebu mbualu bua mushinga mukole. Muaba eu badi bikale bamba bualu kayi mututubala? Tutubala bualu ebu butu mueneka mu Danyele. Bushuwa, tshiprofete tshia dinda ne dilolo 2300 ntshiakula bualu bua mukanda wa Nzambi mujima, ne bidi bikale popamue ne tshintu tshidi tshileja nshikidilu wa bikondo. Nunku patudi tubala mukanda wa Buakabuluibua, patudi tufika muanda mutekete, tudi bikalangane tumona bualu budi bupita mu tshimu tshia 1630. Nunku ebu mbualu bua mushinga. Ne nuenu basue kutangila tshikondo tshidi ba français balubuluke, nenumone bua ne bantu aba bakaluanganyisha diyi dia Nzambi ne bobo bakaluanganyisha bulelela bua Nzambi. Malu onso akafika anu mu tshidimu atshi. Apa tudi bikalangane ne muntu udi ubala. Ebi bidi bikalangane ne mukanda udi mufunda mu tshianza tshianyi, kuanji kufunda nansha kakese wa mukandika. Ne nakumvua diyi Nakumvua diyi difuma mu diulu diamba ne, Teka tshimanyishilu ku malu akamba mikungulu muanda mutekete, kuafundi nansha. Ne muanjelu unakatangila muimane pa mayi manene ne pa buloba wakabisha tshianza tshiandi tshia balume mulu, wakaditshipa kudi udi ne muoyo tshiendelele. Mayi manene ne bionso ne kakuena dijanguluka kabidi. Nunku ebi bionso ebi bibikala ne mu dipungila dikulukulu ebi mu mukenji kayi tuetu basue kutangila bimpe udi bikale bakula bua bualu ebu badi bikale bakula bualu bua mukenji muinayi. Mukenji muinayi udi ujadika mikenji yonso bua ne yikale bualu bua mukenji muinayi ntshitampi udi muikale tshimanyishilu bualu bua ngakufuka diulu ne buloba ne mayi manene ne bintu bionso bidi bisangibua pa buloba. Nunku tshimanyishilu tshia Nzambi anyi tshimanyinu tshia Nzambi tshiakamueneka. Nunku nebikale mu tshikondo kayi? Nunku nansha bikalabi ku nshikidilu kua bikondo mudi banga bamba, nansha bidi bikale biamba ne kakuyi tshikondo tshile tshia tshiprofete, netuambe tshinganyi bua bualu ebu mu mukanda wa Nzambi? Bualu bua dinda ne dilolo 2300 bionso ebi biakafika ku ndekelu, napa kudi mukanda udi mukanguibue katataka. Nunku bakautua tshitampi, tshiakamueneka ntshinganyi? Bidi bikala ne bualu budi bumueneka. Tshimueneka ntshinganyi? Wakambila muprofete ne, ya kuangate mukanda udi mu tshianza tshia muanjelu, wangate udie. Diaku mukanda mbiso kuamba munyi? Bamba ne bueja munda mu difu mue munda muebe. Munda nebikale bululu, kadi mukana nebikale nsukadi bu mudi buitshi. Nku tshinga tshitu diambedi padiodi tshitu kumpala tshidi tshikalangane mukana mudi bintu bipitshila ke biya munda. Kadi padi udia mukanda, udia diyi dia Nzambi, mbualu buimpe. Udia diyi dia Nzambi pashishe munda bululu. Ebu mbualu buimpe. Ngakuanta kamukanda aku ku tshianza tshia muanjelu, ngakukadia ne mukana muanyi biakadi bu buitshi, ne kakuyi katantshi kanenge pamane kudia, difu dianyi diakuwula tente ne bululu. Wakangambila kabidi ne, Mpindieu udi mua kujadika katataka kufila tshiprofete kudi ba bisamba bionso bua kuamba ne, ditumibua dietu muaba eu mbambe bua ne lumu elu lua kuambila bantu bonso buloba bujima, bantu bonso, bisamba, miaku, bakalenge mbatumine bantu buloba bujima. Bua tshinganyi badi bikale bamba bua bualu ebu? Udi anu mukanda eu musangu umue lumu luimpe lutangalaka anyi? Nunku udi mua kuamba mushindu kayi wamba ne, mpindieu etshi tshivua lumu luimpe lumvua ngumvua anyi? Luatuala ditalala pa buloba bujima. Nunku wewe neumone bua ne, neuye kumpala, udi ukumbana, neunanukile. Mbualu bua mushinga kudi bantu bonso. Mu Yelemiya 15 kudi 16, Nakasangana meyi ebe, nakaadia, meyi ebe akadi kundi bu disanka, nakasankisha mutshima wanyi, bualu bua badi bambikila ku dina diebe, wewe Yehowa Nzambi wa misumba. Kudia diyi dia Nzambi, diyi dia Nzambi didi difila disanka dia bungi. Yepezekele 3 kudi 3 kakoselu muinayi. Wakangambila ne, Muana wa muntu, diaku mukanda eu undi nkupa, uwupadishe munda muebe tente. Nunku nakawudia, ne wakadi mutue nsese ne wowo pashishe wakadi mutue nsese bu buitshi mukana muandi. Bantu bakumvua katataka anyi? Bikala bantu bakumona bua ne Diyi dia Nzambi ke diodi ditudi tuakuila bualu buadi, mbimpe kudidia, kudiambila bantu bakuabu. Yepezekele wakupeshibua makanda bua kuya kutangalaja lumu elu, kuyisha banganyi diambedi, kuyisha ba bisamba bionso, bantu bonso, miaku yonso, kakuyi ditapuluka nansha. Ebi bidi lumu luvua batume kudi bantu bonso. Tulonde mpindieu pashishe. Mu tshidimu tshia 1444 pa kutuadija Milele kuyisha, bualu bua mumane kuakula bualu bua tshiprofete etshi tshia dinda ne dilolo, bushuwa kuakadi tshimanyishilu pa mukanda eu. Mukanda eu wakukanguka ne bantu ba bungi bakalua kulua kubala mukanda eu. Tangilayibi, bayishi batu ku 200 baluile ku miaba ne miaba, bobo yeye wakangata dipangadika dia kumanya ne imue misangu Yesu ukadi pa kupingana. Nunku biakadi bululu imue misangu bualu bua kena muluanyi bantu bakese patupu, bantu bakese mbakashala bobu aba bonso bakadibu nabu anu banyabanya tuakashala bobu bakamba ne tuakumona bualu buvua kabuyi buimpe to diambedi tuvua bapu muoyo tshia musangu tshia mushinga wa bungi tshia mu tshiprofete etshi Nzambi udi muimpe anyi kena muimpe? Nzambi udi muimpe. Wakenza nanku bua kipatshila kampanda. Eyowa, diandamuna didi nanku. Tubale mu Buakabuluibua dikumi kudi 11, badi bamba ne, Wambile ba bisamba bionso, bantu bonso. Elabi meji, tshikondo tshiakadi Bayuda bangate Yezu bamupopele ku mutshi mutshiamakane, nunku bayidi ba Yezu Kilisto bakateketa. Bobu bakateketa bua tshinganyi? Bualu bua bakela meji ne, Yesu na udi mashi avua ne tshia kudipandisha, kavua ne tshia kufua to, kavua ne tshia kuya ku mutshi mutshiamakane to, bukalenge buvua ne tshia kulua. Nunku bavua ne tshia kupeta bukalenge. Lumu luimpe luvuabu nalu lua kulua bululu, lua kulua buanji, lua kulua lubi. Bakadi baya mu njila wa Emmaus, bakadi batekete bikole mu miyuki yabu, bikale banyingalala ba bualu bua dijinga diabo dia dimpe diakanyanguka. Bobo badi bamba ne, Muisatu wabu wakalua wamba ne, Lekelayi meme nujinguluile malu a tshiprofete. Bamba ne, wakatuadijila kudi kunyi? Wakatuadija katshia ku tshibangidilu to kubaleja biprofete bionso bivua biamba bua bualu buandi. Ese malu mimpe matambe. Biakalua mushindu kayi bua bobu kukatamuka? Bobu tshitu tshibafikile ntshinganyi? Bobu babamba ne bakakatamuka pakadi bafike ku mesa mu tshibula diampa, bobu bakamanya ne bakamba ne bakaya lukasa lukasa ku Yelushalema. Wamona mpindieu matekete a kubajimina bakabanyema lubilu. Nunku lumu luimpe luakulua kudibu bakuakula mpindieu bualu bua biprofete bivua bitangila Yezu Kilisto, ne munda muabu bakamba makanda a bungi. Nunku biobi abi, bua tshinganyi lutatu lua bungi luakalua anyi lululua padi bululu ebu bulua kutudi? Bushuwa, kudi bantu ba bungi bavua balonda Yezu Kristo bua bipatshila kayi? Kubuela mu Bukalenge buende buakadi ne tshia kuenza pa buloba, ke muvua bela meji. Kadi bobu nkayabu kabavua badifile nansha. Kulua tshiluwa anyi tshitatakala anyi? Petelo kavua ne tshia kulua tshiluwa nansha, bualu bua mukaji wakamuela lukonko ne, wewe udi umue wabu, yeye kuvila. Kavua tshiluwa nansha. Tshiakapita atshi, bushuwa, bobu bakamba ne, Katuena badingibue nansha. Bakamba ne, Muana wa Nzambi. Badi bamba ne, Tuetu tuakajimija tshintu kampanda muaba kansanga kampanda. Bakashala mu bushuwa pakashalabo. Patuakubala ekeleziya muanda mutekete tutufika ku Laodikiya udi muikala ne ku Filadelefia kabidi ne badi bamba ne nudi banyabanya nudi banyabanya ne badi bamba ne bobu bakadi ne dinanga dia bungi mu Filadelefia nunku bantu aba bakashala banyabanya bobu bakadi basukuibue mu tshia tshinunu nkama muanda mukulu 44 Muaba wa tshijila neulongolodibue, nebalengeje tshitendelelu, lumu luimpe lua tshitendelelu. E lumu luimpe mu dipungila dikulukulu. Nunku bidi biakula bualu bua mudimu wa Yezu Kristo kutuadija ku dileta dia kumpala too ne dia ku ndekelu, ne yeye muikala ne bua kukulengeja. Mulengeji nyeye Yezu Kristo, yeye ngudi diampa, yeye udi muikale mukalenge munene, muakuidi munene musangu mu malu matambe bungi bua bualu bua Yezu Kilisto. Nunku tshitendelelu tshia pa buloba tshikale tshilengeshibue tshia mu diulu bia muomumue. Mbua kuamba ne, tshinunu 144 ki mbua ne Yezu Kilisto udi upingana, kadi bua ne tshitendelelu tshidi tshilengeshibue bua bantu bangate mapangadika a kukudimuna mutshima bua kumonabu mua kuenda biakane kudi bisamba bionso, bantu bonso, muaku onso. Tala tshitendelelu etshi tshikala ne mundidimbi wa lupandu, lumu luimpe. Lumu luimpe biante diyisha dijima ne tuangate bualu ebu mu kabujima kabu. Tshinganyi tshialua kuambibua kabidi mu tshiprofete? Lumu kayi luikale ne tshia kutangalaka pa buloba ebu bujima mu mvita minene idi Diabolo muikale ulongolola? Nuenu babale kakese nenusangane bualu bua badi baikale bakula bualu bua mvita ikale ne tshia kulua mu Buakabuluibua shapite wa 11 malu a midima mu 12 bakula bualu bua mvita ya bantu banene, Diabolo ne bantu bende, Kilisto ne bantu bende. Mu 13 bikale bakula bualu bua ndondo, bakula bualu bua mvita ya ndekelu ne bikale bakula bualu bua malu a kale onso, nyama udi mupukale upatukila pa buloba, bukalenge bupiabupia budi buikale bumueneka kudi bantu ba mbulamatadi ne bakuabu bamona mua kushipa bantu ba Nzambi. Malu a onso ikala ne tshia kuenzeka, mbimpe bua tumone bua ne ntshinganyi tshikale ne tshia kuyishibua bua kuimanyina malu aa. Nakamona muanjelu mukuabu upapala munkatshi mua diulu, wakadi ne lumu luimpe lua tshiendelele lua kuambileye badi bikala pa buloba, ne kudi ditunga dionso, ne tshisamba tshionso, ne muaku wonso, ne bantu bonso. Elu lumu luimpe ludi ne tshia kuambibua miaba yonso, lumu luimpe lua tshiendelele, ki lumu luimpe lua lushikila mu njila nansha. Lumu luimpe lua buloba bujima luvua bena Yuda ne bua kuyisha. Bena Kristo bakatataka bobu badi bamba ne, nuenu nukadi anu mu Yezu nkayende, apu nudi bimane pa dikasa dimue bimpe, nuimane ne makasa onso abidi. Nunku bantu aba badi bikale bamba bamba ne udi anu muitabuje Yezu Kristo, udi muitabuje Yezu Kristo, kadi lumu luimpe lua tshiendelele ludi lukengela utumikile, utumikile bualu bua bikala ne Kristo ke lumu luimpe lua kutumikila kabidi Kilisto au. Kupangi kuikala ne Kilisto nansha. Wewe kuyi ne Kilisto kuena ne bualu, kadi kumutumikila kabidi. Nunku bualu bua nutshine Nzambi numutumbishe, bualu bua diba dia tshilumbuluidi diandi diakulua. Nunku tuyayi mu Yom Kippur, nukukuli yeye wakafuka diulu ne buloba ne mayi manene ne mishimi ya mayi, lumu lua kupatuka pa buloba. Babamba ne, Nuenue nutendelele nzambi ya tshianana ya biula, nudi bafukibue kudi biula. Bamba ne, badi batuamba ne, tufuke waka, tutendelele wakafuka bionso. Lumu lua diba dia tshilumbuluidi diandi diakulua, Babilona mukuluke, ne kanuitabuji tshilejelu anyi tshimanyinu tshia nyama wa luonji nansha. Malu asatu ki malu adi tshia kuyishibua pa buloba ebu bujima. Ntendelelu eu udi wikala wa buloba bujima udi mua kuikala ntendelelu wa mushindu kayi? Kudi Matayo 24 kudi 14 nebambile bantu bonso ba pa buloba lumu luimpe elu lua bukalenge buanyi nebuikale tshimanyishilu ku bisamba bionso pa tshinshikidilu nalu. Ki mbukalenge budi ku Lomo anyi makalenge a bantu ba tshianana a ku matunga masanga ntete to, a lumu lua tshiendelele. Pashishe nshikidilu nealue, lumu luimpe neluye pa buloba bujima. Yesu wakalua kudibo, wakabambila ne, Bakumana kumpa bukokeshi buonso mu diulu ne pa buloba, bualu bua meme ndi ne bukokeshi ebu. Yayi bienu, nuvuije ba bisamba bionso bayidi, nubabatize mu dina dia Tatu ne mu dia Muana ne mu dia Nyuma Muimpe. Bukalenge buonso budi mu Yezu Kilisto, Nzambi wetu. Wewe Mukalenge wetu ne udi Nzambi wetu, udi muakane ne kuangata butumbi ne buneme ne bukole, bualu bua wewe wakafuka bintu bionso, ne bualu bua disua diebe biakadiku ne biakafukibua. Yesu udi ne bukalenge, yeye wakufuka buloba ebu bujima. Eku nkutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu. Buakabuluibua bua 14 kudi 12 wewe muikale unemeka nsabatu wambila ba pa buloba munyi? Udi wambila ba pa buloba ne Nzambi wakafuka diulu ne buloba mu matuku asambombo akikisha dia muanda mutekete, bualu bua dia muanda mutekete wakikisha ku midimu yende yonso yakenzaye. Nunku Yehowa Nzambi udi wamba ne, uvuluke dituku dia nsabatu. Tangila mpindieu, nuvua dishilangana edi. Bidi bikengela bua ne tuetu tutumikile nsabatu, tulekele meji anyi bienzeji bia pa buloba ebu. Ba bintu bifila kanyinganyinga bushuwa, bantu nebakunyingalele. Kadi wewe Danyele, lama meyi aa, uteke tshimanyishilu ku mukanda eu, bishale nunku too ne ku tshikondo tshia ku nshikidilu. Ba bungi nebatambakane, lungenyi neluvulangane. Bualu ebu nebulue kabidi dipa edi. Nunku kudi banga bantu badi balua kumueneka. Nzambi neapatule bantu bende bua kuluanganyisha bena majimbu ne balu a bintu atshiana bena franc-maçon bakupuekesha Yezu Kilisto. Kudi malu adi bayisha ne lufu kaluenaku, kudi malu a nkindi ya mibi mibi bamba ne Lushifele muana wa Nzambi mulela, bikale bakula bualu bua baprofete babi. Tudi ne ba mormon ne bakuabo, tudi ne ba ntemu badi badiamba ne ba Yepowa, tudi ne bantu bonso aba badi bafunde too ne mikanda ya bungi idi mikale mikanda ya minene ya mienzela pa buloba pa bujima, bu mudi ku matunga masanga ntete a bena Amelika a buloba bujima kabidi. Uh, mutuakuamba ba mormon mu bobo Bantemu ba Yehowa ne bena Kristo ba malu a tulasa tua malu a Nzambi bobu kabidi bapuekesha Nzambi mushindu wa muomumue. Ntendelelu yonso ituakutela mbipatuke mu tshikondo tshimue atshi atshi ne bidi bikale bantu aba kudi kabidi kasumbu kakese kadi kikale kabimanyine kabenga malu adi bayisha mu buakabuluibua dikumi ne mukulu kudi inayi. Nakumvua di dikuabu difuma mu diulu diamba ne, Bantu banyi lupuke munkatshi muabu, bua nuenu kanuikadi ne bobumue nandi mu malu mabi andi, bua kanuangatshi makenga andi. Nunku umukayi munkatshi muabu, nuikale batapuluke, bu mudi Mukalenge wamba, kanulengi tshintu tshibipa, ne meme nenuitabuje. Kupetangana kua bakamue bobo bitabuje bua kutapuluka bua ne kabalondi mudibo bamba ne batatshishibue bikole mudi bamba kudi Harris udi wamba ne lutatu nelumueneke. Robert Miller udi wamba yeye ne badi bamba ne mu tshikondo etshi tshia kale bikala kanuena balu mu nsangilu wa popamue nenukenge nenutate bijinga nulu bonso kaba kamue ke mudi lungenyi luabu. Badi bamba munyi? Ku nsangilu wa ntendelelu mu tshiena Ngeleka baya ne oikoumene, bamba ne bikudimuna bu ne bantu bonso basangile ba pa buloba bujima nku bua kutumikila muaba umue. Mbimueneke bu mudibu benzeke buonso buabo mu tshifuanyikiji tshia Nzambi, bonso balonda anu malu a muomumue. Nunku tshintu atshi bidi bileja nsangilu. Tshipatshila tshiabu tshia ndekelu tshia nsangilu mudi bena Katolike bikale bamunyina bualu ebu mbua kuteka ditabuja muaba umue mu dikukuila dimue mu nyuma wa Papa wa ku Lomo ne bakuabu badi bamba ne, kanuitabuji malu au to. Banga ntendelelu mukuabu udi wamba ne, Babulona wakupuka, wakupuka patukayi, mbakandika. Ne mukanda Nzambi udi wamba ne, bantu bonso bakakema bualu bua nyama mbuakabuluibua 13 kudi 3 babamba ne bakakema bualu bua nyama. Tangila yeye udi ulua ne matutu ne disu dionso nedimumone mbuakabuluibua chapitre wa kumudilu mvese wa muanda mutekete dimushayi bantu bambilayi ne Kilisto udi upingana ne tuetu netuikale bimpe pa buloba apa mudi banga bantu bikale bobo basangila bambila bantu ne Lomo nalombole malu a onso muakadibi mu tshikondo tshia Moyen Age mu tshikondo tshia lutatu netupingane malu a badi balama tuakasha tutulama mikenji ya Nzambi Bobu badi ne bumanyishi bua Yezu, nyuma wa tshiprofete, ne ditabuja mu Yezu Kilisto. Nenku ebi mbituakuamba ne bidi bikengela bua tuetu tuikale nabi, ditabuja dia Yezu dikaleku. Mbimpe bua wikale ne ditabuja, witabuja bua ne Yezu Kilisto udi upingana ne umanya bua ne yeye nakusungile. Tatuebe neikale muaba au kadi akukulekela nansha kakese. Biakumueneka mu lutatu lua bungi kunyima kua tshinunu nkama muanda mutekete makumi tshitema ne muanda mukulu kuyisha kabidi ngumu ya banjelo basatu. Ngumu eyi idi ne tshia kutangalaka buloba bujima, nunku netshikale ntendelelu wa buloba bujima. Nunku binuikale nudi bamanye kudi ntendelelu wa bantu batu benza malu aa. Eyowa, batuku batu benza nunku. Babatiste batu benza nunku anyi? Bena Methodiste batu benza bualu ebu anyi? Tangilayibi, bena nsangilu mishishilangane, bena Kalisme batu benza, bani batu benza malu aa onso. Bushuwa, kudi batu benza malu aa anyi? Kudi ntendelelu umue utu wenza bualu ebu pa buloba bujima, ulonda bionso ebi. Kutu anu ntendelelu ibidi, batu badiamba ne, mbena Kristo. Nudi mua kuela meji bua meme kunuambila, netuakule bualu buabi pashishe. Apa tudi bikalangane mu ditunga dia Allemagne. Tangilayi nsongalume eu mmuase tshitangalaji tshia tshitangalaji tshia lumu luimpe mu ku satellite bua kutangalaja lumu luimpe mu buloba bujima. Anu mu mu Allemagne mu tulasa apa mpitadi tangilayi mu anu mu Allemagne apa mu Lomo kabidi kudi kabidi nzubu munene apa mpitadi minene kunoko nku Suisse kuaka mu Angeletele. Nunku tangila etshi ikala ne disansha dia bitandatanda. Meme mvua muyishi mu bitandatanda ebi tuvua bantu batu ku binunu. Nunku tangilayi lupitadi lua Helene Munsantu, tangilayi lua Loma Linda lua bindidi ba mukalenge ba dituku dia muanda mutekete. Tangilayi mu nzubu wa manga e mudi manga bua kukolesha bantu badi basama. Tangilayi e malu a bungi adi menza. Tangilayi eku mu ditunga dikuabo ku Norvege bidi bikala anu ne nzubu mukuabo udi muimpe bondopa kabidi mushindu wa muomumue. Bobo badi ne manga bapana mu ditunga dia Norvege mujima nunku. Ebi bibikalangane biondopa tangilayibi eku nzubu wa ba nyunyu luimba tulasa kuaka tangilayi miaba ya madimi tangilayi bifila makanda bua bantu bikale ne bukole mubidi pavua Kilisto wakula bualu bua makole a mubidi uvua utuma kabidi meji ku makole a nyuma. Udi wamba ne, tudilame bimpe mushindu wa muomumue utu tulama nyuma, tulame mubidi mushindu wa muomumue. Tumone mua kudima ne kulama buloba bimpe bua kumona mua kutupatuila mitshi mimpe. Nudi bamanye ne, bindidi ba dituku dia muanda mutekete badi pa mutu pa malu onso anyi? Kudi dingumba dikuabu ditudi nadi dibikidibua ne ADRA. Bobo badi balongesha bantu mushindu kayi wa kumuna, bua kumona mua kudiambuluisha ne mushindu kayi bantu badi mua kudikuba bua kuikala ne bukole bua mubidi. Badi mu matunga mashishilangane mu kuba na ba bafike ku batoke. Udi mua kutendelela nabo apa ku ditunga dia Zimbabwe, ku Malawi, wewe muyi ku Allemagne, bikala udi muenyi. Udi wewe uya ufika wewe ku lupitadi, wewe muyi mudi kudi ku Afilika, udi uya ne mfalanga, udi bikala udi muenyi, udi mua kuya wangata mushindu wa momumue muena udi mupesha bualu bua badi bakidila bimpe bualu bua bamane ne mpitadi mimpe itudi mua kuitabuja bua mudimu muimpe bualu bua bukalanga ne bua bulami buimpe bakukuba bimpe ne nyisua kunuambila ne mpitadi mu Afilika muananyi udi munganga munene mupandianganyi nunku nenumone nudi paudi ufika mu mpitadi ya bindidi badi mudi bukalanga bukalanga menemene bindidi ba dituku dia muanda mutekete anyi ba adventiste apa tudi bikalanga ne diku dimpe dintu munanga bikole diku edi ntu mudisue bikole badi bimpe be tangilabi mmonebi tangilabi bilamba mudi biemu nu mua kumona bidi bimpe bitambe aba badi bapele apa kazubu kabu kakese Koku kazubu aka muntu tatu ne mukajende, nunku muntu udi mudifile bikole uya kumpala kena ne makuta to, kadi uya utangalaja lumu luimpe buloba bujima. Meme ngakasomba ngakalala mu buloba anu kuabu aku, kabavua ne bulalu to, bonso buetu tuakalala bantu bimpe bikole, ngakasanka bikole nabu. Apa meme mvua nyisha mu ekeleziya emu mu ditunga dia Afilika. Kudi bualu bukuabu pa kuyisha mu Afilika. Mudimu eu wakatuadija mu diba dia 11 ne wakaya ne uvua ne tshia kuikala mutuadije mu diba dia tshitema. Mvua ne tshia kutuadija kuyisha mu diba dia tshitema. Mu diba dia 11 tuakafika mu ekeleziya. Nunku bivua lutatu lua bungi bua bualu buanyi. Kakuvua muntu mu ekeleziya. Bakuamba ne tuvua ne tshia kuikala apa mu diba dia tshitema, bakuamba ne to bantu ki mbanji kulua to. Bantu bakutuadija kulua mu diba dia dikumi ne bibidi. Balu mu Afilika batu babanga bobo mu letale. Bua tshinganyi? Tangilayi kudi bualu bukuabu muaba eu mudi pandi muenze luendu mu mashinyi kampanda muaba eu mu nzubu eu biakamueneka mukaji mukuabu mukaji muimane muimane ku luseke ne tshitunga tshiende ndi mua kunuleja mashinyi a wamba nunku mashinyi pavua enda uvua wambila mukaji nunku eu wakuata tshiakadi mukuate ku bianza Nsapu wende wa kuya nende ku nzubu wa kuulu, wa kuangata tshitunga etshi, wa kutshiteka, wa kupingana pashishe kena muakule nansha. Ebi bidi bikalangane bualu buimpe. Ne pashishe wakumona muntu mukuabu wa kuimanyika mashinyi, wakuamba ne, tshidi muntu eu wenza ntshinganyi? Nunku wakuimana wakuakula ne muntu eu kamutantshi ndambu, kadi ne tuakubuela Tuakupeta muntu kakuyi muntu munda to. Bulelela, ngakapeta matekete a bungi. Kabena banji kufika nansha. Bushuwa, wakalua kundi ne wakamba ne, bushuwa, wakutuka bisululu. Eh, ngakutuka bisululu. Wakamba ne, kadi bua tshinganyi? Wakamba ne, udi manye tuetu bena mu Afrike tudi mushindu mukuabo. Ndi mua kuambila tshinganyi tshia kufika bua ne meme ngele meji bu mudi wewe wela. Meme bakansumbula muaba eu. Ba, bayishi ba batoke mbakanyisha bualu bua ki meji abu anji nawu. Bibikengela mpindieu bikengela kabidi meme nyile mua kulua mudi bakuetu. Meme pangakamona mamu au pakadiye muimane biakadi lutatu lua bungi pakadi umona ngendesha mutambe yeye ne binkala ngakaya kuende ngakakula nende ne bivua mua kuikala lutatu lua bungi mu ngikadilu wetu ne buye muambe ne wakula ne tshitunga tshine lekela nkuambuluishe meme ngakuya lukasa kuena udi mua kuenza mushindu eu mu bienzedi bietu anyi tukuena mua kuenza to pashishe bana bebe Eh, mushindu kayi eu kampanda munyi kansanga munyi umpeta to ndikuatshisha mu tshintu tshidi bakupesha atshi nunku wewe udi ukumbaja tshiwakuluila nunku ke mushindu utu bikale benza biabu malu nunku mu balema wewe muyi kuaka ne wewe muikale ne ndongamu kampanda mbimpe bua wewe Bidi bikengela bua ne ulonde diba, diba dia kusambila nunku sekonde 45 ne. Bivua bipita bimpe bua ngikadilu ayi. Ntshinganyi mpindieu tshidi tshikadilu tshia Nzambi? Meme nenumvuije tshinganyi? Bionso ebi bidi bia Nzambi. Ndi musue bobo bakadi buule muntu emu, kakutshivua muaba wa kusomba to, ne tuakalua kupatuka pambelu bavua bapite bungi batambe bakadi munda, ne bakasomba tee ne pakajika diyisha dia ndekelu. Nganyi walonda malu aa? Nunku, e muaba muimpe wa tulasa tuimpe. Nunku, eku nkutantamana kua bansantu badi batumikila mikenji ya Nzambi ne ditabuja dia Yesu. Nunku, kudi ekeleziya umue utu wenza malu aa bishilangane ne bakuabu bonso. Nunku, eu ki ekeleziya wa midima anyi? Bua tshinganyi nudi ekeleziya wa midima? Bualu bua badi bayisha malu adi ntendelelu yonso yisha, kadi malu akitaba kayi batatu ba ekeleziya, kadi bobo mbabenge dipetangana dia pankatshi pa malu mabi ne mimpe. Nudi mua kumona nunyanga Diyi dia Nzambi. Ebi kabiena bimpe nansha. Etshi tshidi ntendelelu anu wa muimpe misangu yonso. Eu udi Laodikiya, udi mufuanangane ne nganyi? Yeye wakamba ne, nudi bafofo, nudi bafofo bakengi ne nudi butaka, bakengedi ba bintu. Ne nuenu bikale ekeleziya mulelela, bushuwa nenuikale bafofo bakengi ne balombi ba ka pa luse. Bushuwa, pangakabala bua bumbu bua bantu, bu bua bantu, meme mvua kutungunuka ne dienza. Bua tshinganyi meme ngakubuela kunoko? Bualu bua mbua bushuwa budi bayisha muaba eu. Badi ne malelela mafume onso mu mukanda wa Nzambi. Bantu aba badi mu ntendelelu eu anyi? Bantu badi mu ekeleziya eu ne bidi mu mukanda wa Nzambi ne mayisha adi mu mukanda wa Nzambi ne neikale bimpe be buanyi meme ne mu mukanda wa Yone chapitre wa dikumi dikumi ne isambombo ndi ne mikoko mikuabu idi kayiyi ya mu lupangu elu bundi nabo mbua kulua nayi neyumvue diyi dianyi neyilue tshisumbu tshimue ne mulami umue. Kabadi akuikala ne ntendelelu ya bungi to. Nebikale mulami umue, ndi ne ekeleziya umue, Yezu Kilisto. Nku buloba budi bulombodibua kudi muntu umue, Papa wa ku Lomo. Kadi badi bamba ne, Yezu Kilisto ke Mukalenge umue, ke udi ukumbana bua kuyisha utualonda miaba yonso yayaye. Baba bamba ne, Laodikiya udi nshikidilu waleja too ne ku tshikondo tshialua Nzambi. Tangilayi, ntendelelu eu udi ne malu adi asanganyibua mu mukanda wa Nzambi. Nunku bantu aba badi bayisha diyi dia Nzambi mudi bikengedibua anyi? Eyowa. Kadi bobu aba, elayi meji bua bualu bumue. Dagona wakafikila mukaji munda, wakaya kuluangana mvita ne tunkanunuina tuandi tuakashala tua mukaji tuvua tutumikila mikenji ya Nzambi ne tuikale ne ditabuja dia Yesu. Bushuwa, binuasua kupeta ditalala nansha kuikisha, bushuwa nulu apa anyi kanulu apa, bualu bua tshiji tshia Dagona nuenu balua apa netshikale mu nsombelu webe. Bushuwa bantu bonso mbumvue mundi mutuadije. Bualu budi buikale bua bubi mu ntendelelu wenu bua nenukengeshibue, nenukengeshibue, kadi nuenu nuikale bakane bajalame. Yezu udi wamba ne, meme ngakutshimuena buloba. Nuenu kanuindidi ntendelelu wa mutambe kupita to, injilayi bulelela. Muaba udi bulelela nenupete bantu babunange. Nunku bulelela budiku ne kudi kuikala ne kabidi kanyinganyinga ne, ne kuluangana kua mvita, bualu bua dragon udi muikale mubenge bulelela. Bantu badi baluangana bakokangana bua tshinganyi? Nuenu nuikale batangile anu bualu bulelela. Nzambi nkayandi neikale eu nuikale ne tshia kueyemena mu mishindu yenu yonso. Tutangile mpindieu. Binuasua kumanya mua kueyemena Nzambi bushuwa, nuenu basue kupeta mvita, londayi bulelela. Nunku, Bu muakadibi mu matuku a Noa, kulua kua Muana wa muntu nekuikale mushindu wa muomumue. Bualu bua mu matuku au, diambedi mvula, bantu bakadi badia, bakadi banua, bakadi babaka, bakadi babakibua too ne pakalua dituku diakabuela Noa mu buatu bunene. Kabakamanya bualu too ne pakalua mvula ya bungi, kabakubabutula. Kulua kua Muana wa muntu nekuikale nunku. Bushuwa, nuenu nusungula ntendelelu anu bua misambu, anu bua bintu bidi mu bilamba bidi muluate anyi? Tangilayi, too ne tshikondo tshiakabuela Noa mu buatu, bantu mvula wakababutula bonso buabo. Dilua dia Muana wa muntu nedikale mushindu wa muomumue. Matayi 24, 31, 33. Tuetu netupingane ne netuikale banyingulukibue kudi malu atatshisha uh, bantu. Tatu mukole eu mukoke tshiakamuluila tshinganyi? Bakabenga bamba ne, Noa, lekela eu mudimu kayi udi wenza eu? Mudimu wa kuibaka buatu. Mbua tshinganyi udi wenza nunku? To, bantu bakamuseka, kabakamuambuluisha to. Bakamuseka ne ndimona ne bobo wakenzejia to ne bana bende ku makanda buabo buele, ke mundi ngela meji. Bua bualu bua bantu bakamuseka, bakamumona tshianana, bantu batshitu baseka to ne lelu. Indilayi, bulelela nebuikale busekibue anu misangu ya bungi. Bualu bua meme ndi ne bukokeshi ebu, yayi bienu, nuvuije ba bisamba bionso bayidi, nubabatize mu dina dia Tatu ne dia Muana dia Nyuma Muimpe, nubayishe mua kuenza malu onso anakunuambila. Nunku udi ne nke bua numanye ekeleziya ibidi eyi idi isangibua pa buloba bujima kayena ya bungi to. Ntendelelu kayi ibidi idi bua buloba bujima? Ndi nnupesha ekeleziya umue, ekeleziya wa Kabeya wa Ngonga anyi Katolike. Katolike kadi katangalake buloba bujima mu ditunga dionso dia buloba bujima. Ne ntendelelu mukuabu mukese udi kabidiku udi Eglise Adventiste du Septième Jour anyi bindidi ba dituku dia muanda mutekete. Bonso abu ba lutherien badi ekeleziya munene kadi badi anu mu makumi matunga 55 matunga makese. Monayi, ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua tshikondo etshi. Mu Matayi 29. Nunku ku mu mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne, bua wewe kuenji malu adi mutshima webe musue kuenza mu dituku dianyi dia tshijila. Biwabikila dituku dia lumingu ne dituku dia dikisha ne dituku dia tshijila dia Yehowa ne dituku dia butumbi, biwatumbisha dituku edi, kuyi ulonda njila yebe, kuyi ukeba malu adi mutshima webe musue, kuyi wamba malu ma, kuyi wamba meyi a patupu, nunku nsabatu udi ne tshia kuikala mupingane. Eu udi muikale ne ditanda dia bena malu a mukanda wa Nzambi wa ku Amelika badi bikale baleja apa bamba ne, badi bamba ne mu buloba bujima mu ntendelelu yonso ya buloba bujima badi bikale baleja bua ne kudi anu umue nuenu balonde bena mishonyi ne nusangane udi anu ntendelelu wa bindidi ba dituku dia muanda mutekete mu Genese bamanye ne Ekeleziya wa bena Katolike nekenze mushindu waku wonso bua bantu benze mudimu matuku onso. Ebi babikale bamba ne, kabingila ne kuikala kua meji a pamue mikale itabuja bua ne bantu bonso bikale batendela matuku malondangane anyi bayi basambila mu dituku edi anyi baya mu dikuabu, bobo bakukuila dituku dia mpatukilu wa lumingu wa bena Katolike. Bena Mishonyi badi benza nunku. Bena Kabeya Ngonga ka bena Lomo badi bikale bafunde mu mukanda wa 1663. Bena mishonyi kayi batu basambila bobu mu dituku dia Nsabatu? Bakadi bu munyi? Bakadi ba bungi ba bungi bakashala bu munyi? Kudi badi bikale babenga malu aa. Badi bamba ne, mpatukilu wa lumingu anyi dituku dia kumpala didi mumanyike bu mudi mulume eh, mukaji wa nyuma muimpe kakuyi bualu bua bena mishonyi. Nudi mua kubala mukanda wa Nzambi tuaje ku Genese too ne ku Buakabuluibua, kanuadia kupeta nansha muaba umue udi muikale witabuja bua kukuila dituku dia mpatukilu wa lumingu to. Ke mudi bamba kudi bena Lomo nanku. Lomo udi wamba kabidi ne, dimanche didi dikala ne ngenzelu wa bena uh, Katolo. Nunku dimanche mukenji wa bena Katolike bobo nkayabu, nansha ne bena mishonyi kabidi badi bikale biabu bafila. bazangika dituku edi. Bena Mishonyi badi bamba ne, Mushindu kayi undi mua kuangata mayisha adi mikale mabenge Nzambi anyi mabenge ekeleziya? Nunku badi bikale balongolola bua kuyisha malu a mukaji, balekela malu a Nsabatu. Nunku bapingaje mpatukilu wa lumingu muangate muaba wa Nsabatu, bifunda mu lumuenu luabu lua bena Katolike mu tshimu tshia 1333. Kakuena nansha mfundilu umue udi muikale witabuja bua bobu bajule Nsabatu bamupingaje mu dituku dia patukila nansha. Badi bamba ne, bindidi anyi ba-Adventiste badi bikale bantu badi mu Kilisto badi balonda mayisha a Kilisto, nunku badi bikale bobo balonda dituku dia muanda mutekete, badi bikale bikale babikidibua ne bindidi ba dituku dia muanda mutekete. Nunku nebikale bamba nunku, bena kabeyongonga bakashintulula dituku dia Nsabatu anyi dia dikisha kulua dia mpatukila. Nunku bakulua kabidi muomumue ne bena mishonyi mushindu wa muomumue, bamba ne, Mukanda wa Nzambi neutulombole mu ditabuja dietu. Kadi kabena bitabuja bua kutu, bakitabuja bua kutumikila patukila wa lumingu. Anu bindidi ba dituku dia muanda mutekete ke bakushala bena mishonyi balelela kutamba bakuabu mu mifunda mu mabejibeji abu anyi mu bizubuzubu biabu. Nunku bena batontolodi balelela anyi bena mishonyi balelela badi bindidi ba dituku dia muanda mutekete anyi ba adventiste du septième jour mbanganyi bobo badi bikale bobo bakana bamba bobo bua ne bakushintula mikenji ya Nzambi ne bena mishonyi momumue bobo bakula biabo balondi ba Lomo. Ntendelelu eyi yonso eyi nebumvuile banganyi tshiji, nebanyingelele bindidi ba dituku dia muanda mutekete, bualu bua bindidi ba dituku dia muanda mutekete bobo ke badi babimanyine, babenge malu abu a diabolo, batendelela dituku dia muanda mutekete. Tuenze mikenji ya Nzambi, bushuwa tukuluka tuimana ku ngasa wa Nzambi, kadi tudi tuamba ne, ebi bikalane bulelela ne tuetu tudi bashale bimanyine mu bualu ebu. Tutu katuena bakane to. Kadi tudi bikale tudi bindidi ba dituku dia muanda mutekete, tudi bikalangane ne ditekemena dilelela ne tudi ne bualu bua bukalenge bua mu diulu bua pa buloba nansha. Katuena basue kulonda malu a tshianana nansha. Bobu bakubikila ekeleziya wa butoke ne wa midima nansha kakese. Wa midima ntshinganyi? Tshia midima ntshinganyi? Muena midima ng'eu udi wangata malu adi kayi mu mukanda wa Nzambi to. Nunku ki bualu bubi mbobu abu bena Katolike, nansha ki midima yebe ya mikole ya mifikuluke. Nunku bendi ba dituku dia muanda mutekete, mayisha abo, tuetu tudi anu ne mayisha adi afuma mu mukanda wa Nzambi. Tutangile mu tshibeji tshidi tshifunda ne Nsentedi mu kudi mu kudi Munsantu Catherine badi bikale bafunda meyi adi mikale amba nunku. Bantu badi bikale bela meji ne, bantu badi mua kuikala mu bukalenge bumue bonso bobase bua ne tulu bimpe tumone mua kukukuila nsabatu tulu bonso buetu bindidi ba dituku dia muanda mutekete. Katolike udi wamba ne, tudi bamanye bulelela kadi katuena tutumikila to. Papa wakuluangana mvita bua bantu batumikile dituku dia mpatukila wa lumingu ne biobi ebi biakulua bindidi bobo bakubenga bakulonda meyi a mukanda wa Nzambi. Bidi bikemesha pa kumona bua ne, mu nsangilu ya ntendelelu yonso mu tshidimu tshia 1660 bantu bonso bakulamata meyi a tshianana kunyangakajabu Diyi dia Nzambi, bakubuela mu tshimvundu tshinene. Nunku bidi bikale bualu bunene. Bobo badi bikale banyangakaja lumu luimpe. Aa mmalu abu a bungenda buabu. Bidi bimpe bua bobu basungule. Nuenu nusungule tshidi Nzambi mupeshe anyi tshidi bantu bapeshe. Nunku tuetu netujinge bua ne tulue tshintu tshimue nabu anyi? Nunku ndi nuambila anu malu adi mukanda wa Nzambi wamba. Nunku sungulayi bionso. Badi bamba ne, bantu bonso bakadi kuaka bakapetangana kudi Munsantu Yone Paulo Muibidi, bakapetangana bakamba ne, udi pamutu pa bonso. Nunku bakabaleja patoke bu bualu bua bantu babi ba njiwu batomboki. Nunku bobo bakitabuja bua ne, badi bikalangane mu dipetangana ne papa. Meme ntshiena mua kuenza bualu butapuluke nansha. Yezu udi wamba ne, yayi nuyishe bulelela, kanuyishi mafi nansha, nuyishe bulelela. Nansha mudibi nansha, bantu aba ba. Bakenza bua ne Nzambi abafuile luse. Etshi tshidi tshikalangane tshinganyi tshitu tubala mu mukanda wa Nzambi? Badi bantendelela tshianana, badi bayisha bantu diyisha dia mikenji ya bantu. Matayi 15 kudi tshitema, Yone 14 15 binuasa nunuenze mikenji yanyi. Nunku nuenu numanye mua kusungula, nusungula Nzambi anyi nusungula muntu. Nyuma ne mukaji musela badi bamba ne, Lua. Udi umvua ambe biandi ne, Lua. Ne udi ne nyota alue biandi, udi musue angate mayi a muoyo tshianana. Ebi bidi biamba mu mukanda wa Buakabuluibua 22 muanda mutekete bualu bua mushinga udi usungula Yezu anyi usungula buloba usungule wewe udi tshia kusungula Yesu udi pabuipi ne kulua ne ndi ngitabuja ne yeyi nangate bana bandi bua kuya nabu mu diulu ne mukanda wa Nzambi udi wamba ne tulame mikenji ya Nzambi bua ne tuetu tuikale ne diesi dia kubuela bualu bua mikenji idi ituleja bua tuikale ne butumikidi. Etshi ke tshiena-bualu tshinene, tusungule lelu tudi basue kuenzelangana mudimu.